puila o khulumma yapharo. TADC 4.5 bosor romwi lok mahani twijulmung je chwng TTADC chalok tongno loge rwimani bagwi kha kaham khulumma yapharo. Belai khe hambai. Last half year o chwng chini TTC Unlimited ani bisingo chwng lukuni bagwi je samung kaham tangnani hwnwi chayokmani bisingo lukurokno waija bai chwng samung mamani no rokno khna rwani. Chini department jugo interact khainai. Chwng borok e-auto, chwng borokno distribution khaikha, Tiprasa bekar tongnai, jodi auto chawi khainai hinwi nai rok, chwng online registration khairogwi, Gramin Bank bai tie up khai e-auto chwng distribute rwkha. Mo bini Tipraham scheme hai chalok khai. Tipraham scheme singtwi no low rate of interest bai. Ta aro nwng na 10% percent omo hai rate of interest ma rwo. Chini o TADC o grant nangya, low rate of interest borok no 1%. Bo hai kheno backend subsidy bo borok no 35,000. Ani bang enhance bo facility tongo. Je beneficiary wi thangkha hin, boni family o jate o recovery khaina problem wngya na twi. Wansugwi chwng borok